Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ ӕрцахстой фатертӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ чи давта, ахӕм закъонхалӕджы. Ӕмткӕй райсгӕ адӕмӕн зиан ӕрхаста 205 мин сомы бӕрц. Слестгӕнӕн агурӕн мадзӕлтты фӕлгӕты барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрцахстой 38 аздзыд нӕлгоймаджы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй раздӕр ма закъоны сӕрты ахызт. Бӕлвырд ӕмӕ та Бавдӕлд ӕмӕ та ногӕй Суворовы номыл уынджы цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕй иумӕ бахъуызыд. Дуӕрттӕ ӕхгӕд нӕ уыдысты. Цалынмӕ хӕдзары хицӕуттӕ фынӕй кодтой, уӕдмӕ давӕгой рафтид кодта, цы хуызы ныссардта, уый. Уым та уыди 100 000 сомы ӕмӕ 300 доллӕры. Йӕхимӕ ма ӕрыфснайдта документтӕ, банчы картӕтӕ, зӕрингуырдтӕй конд дзауматӕ, стӕй хӕдтулгӕйы ӕмӕ фатеры дӕгъӕлтӕ. Уый фӕстӕ йӕхи адӕммӕ ӕддӕмӕ айста. Райсомӕй хӕдзар хицӕуттӕ фӕфӕдис сты полицейӕгтӕм. Уыдон давӕгой фӕдыл рацыдысты. Ӕрцахстой йӕ. Куыд ма рабӕрӕг кодтой, афтӕмӕй давӕгой ахӕм закъонхӕлдтытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ сарӕзта. Ӕрыдойнаг уынджы цӕрӕгӕй адавта чырӕ телефон, йӕ аргъ 100 000 сомӕй фылдӕр. Уыдӕттӕ хынцгӕйӕ слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уголовон кодексы 158 статьямӕ гӕсгӕ кража, зӕгъгӕ. Иу миллиард ӕмӕ 8 милуан сомы схардз кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны саразынӕн хъӕрмуӕтты комплекс. Фӕнд ӕй кӕнынц 2021 азмӕ самал кӕнын. Зайын дзы кӕндзысты пъамидортӕ, кӕрдӕджытӕ ӕмӕ гагадыргътӕ. Хъӕрмуӕтты фӕзуат уыдзӕн 10 гектарӕй фылдӕр. Уый тыххӕй дзыллон информацион фӕрӕзтӕн фехъусын кодта куыстуат «Зеленый мир»-ы генералон директор Махъоты Хетӕг. Фылдӕр ӕргом аздахдзысты галрыскъӕф парахат кӕнынмӕ. Хъӕрмуӕттӕ саразын фӕнд кӕнынц афӕдзмӕ. Хъуамӕ дзы фӕзына 180 куысты бынаты. Проект фадат дӕтдзӕн алы аз дӕр республикӕйы бюджет 70 милуан сомы бӕрц фылдӕр кӕнын хъалонты хуызы. Ныртӕккӕ архайынц зӕххы хай снысан кӕныныл. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ахӕм фӕз сараздзысты Мӕздӕджы районы. Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ хъӕрмуӕтты зад халсартӕй ӕййафынц цух. Ахӕм хойрӕгтӕй дзаг у ӕрмӕстдӕр 10-15%. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйы ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы телефоны специалисттӕй иуы азымджын кӕнынц, телефонӕй дзурыны фӕтк кӕй фехӕлдта ӕмӕ йын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ кӕй раргом кодта, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы слестгӕнӕн комитеты Цӕгат Ирыстоны слестгӕнӕн управленийы 21-аздзыд специалисты ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Уый тыххӕй хъусын кӕны профилон ведомствойы пресс-службӕ. Слестгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ 2010 азы 22 августы нӕлгоймаг йӕ куысты бынаты уӕвгӕйӕ закъоны сӕрты ахызт ӕмӕ бынӕттон цӕрӕджы телефоны номыры бастдзинады детализаци скодта. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ азымджын кӕй кӕнынц, уымӕн йӕ компьютеры фӕзынд бынӕттон цӕрӕг сылгоймаджы тыххӕй сӕрмагонд информаци. Уыимӕ ма номыры хицау уый тыххӕй зонгӕ дӕр ницы кодта. Ныртӕккӕ дарддӕр цӕуынц слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Контролон уадзӕн пункт Чермены ӕрцахстой Цӕцӕны цӕрӕджы. Уый уыд федералон агуырды. Уадзӕн пункты кусджытӕ баурӕдтой рог хӕдтулгӕ. Басгӕрсты рӕстӕг сбӕрӕг кодтой дыууыназдзыд фыдгӕнӕджы дӕр. Уый ацы азы июны Стъараполы цӕрӕгӕн барӕй йе нӕниздзинад фӕкъахыр кодта. Нӕлгоймаджы фӕхӕццӕ кодтой Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады горӕтгӕрон районы пъӕлицӕйы хайадмӕ. Развитие образования, зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет рамбылдта грант 4 милуан сомы. Конкурс расидт Уӕрӕсейы рухстауыны министрад. Сӕрмагонд проектыл бакуыстой уырыссаг филологийы факультеты кусджытӕ. Факультеты декан Толасты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийы скъолаты уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ фаг нӕ кӕнынц. Иннӕ предметты ахуыргӕнджытӕ уырыссаг ӕвзагыл дзурынмӕ хорз нӕ арӕхсынц. Цӕгатирыстойнаг специалисттӕ бакусдзысты дыууын программӕйы райрӕзтыл. Сӕ сӕйраг нысан уыд, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазийы кусын кӕй фӕнды, уыцы ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Абилимпикс, зӕгъгӕ, чемпионат дарддӕр цӕуы Мӕскуыйы. Архайынц дзы, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы профессионалон дӕснытӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц аст компетенцийы. хуыйӕг, рог хӕдтулгӕты цалцӕг, райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг, хӕринаггӕнӕг ӕмӕ ӕндӕрты. Архайджытӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Алы компетенцийы дӕр фӕлтӕрдджын специалисттӕ архайынц. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Ерысты ӕвзарӕн къӕпхӕны цӕгатирыстойнӕгтӕ финалы архайдзысты ӕртӕ компетенцийы – хуыйӕг, рог хӕдтулгӕты цалцӕг ӕмӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг. Ӕвзарӕн къӕпхӕны архайынц 824 адӕймаджы, 83 регионӕй. Чемпионаты фӕлгӕты ма сараздзысты фембӕлдтытӕ куыстуӕтты минӕвӕрттимӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, лекцитӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Алы архайӕгӕн дӕр фадат ис ногдзинӕдтӕ базонын. Цӕгат Ирыстоны шахматты федераци ӕмӕ сывӕллӕтты технопарк «Кванториум» бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Йӕ сӕйраг нысан – шахмӕттӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты хсӕн апарахат кӕнын. Федерацийы президент Таймӕзты Аланӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы шахматисттӕ ацы хъуыддагмӕ тынг рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Технопаркы ма ацыд иу ахсджиаг турнир «Тайна второй планеты», зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ хатты чемпион шахмӕттӕй Тайсауты Тимур хъазты сусӕгдзинӕдтӕ равдыста алы кары шахматисттӕн, ӕдӕппӕтӕй 16 адӕймагӕн. Кванториумы шахмӕттӕй ерыстӕ ӕмӕ чемпионаттӕ араздзысты ӕппынӕдзух, фӕсивӕд кусдзысты иумӕйаг проекттыл. Город талантов, зӕгъгӕ, фӕсивӕдон фестиваль-конкурс ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзалы бацархайдта 300 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой хореографийы, театралон, инструменталон ӕмӕ ӕндӕр номинациты. Фестиваль сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕйы комитеты хъӕппӕрисӕй. Фестиваль Дзӕуджыхъӕуы аразынц цыппӕрӕм аз. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ горӕты фестиваль у Уӕрӕсейы дельфиаг хъӕзтыты ӕвзарӕн къӕпхӕн. Города Талантовы призертӕ дарддӕр архайдзысты Молодость Осетии, зӕгъгӕ, республикон мадзалы. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы. Мадзал аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фестивалы сӕйраг нысан курдиатджын фӕсивӕды раргом кӕнын. Фӕндӕгтӕ аразӕн рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Йӕ фӕлгӕты нӕ республикӕйы алы районы дӕр цӕуынц егъау арӕзтадон куыстытӕ. Куыд цӕуынц, уымӕ абон ӕркаст Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Ацы сезоны хъуамӕ сцалцӕг кӕной горӕты фӕндӕгты 28 уаццаджы. 33 дзы ныридӕгӕн арӕзт фесты, хӕдтулгӕ дзы скъӕрынц. Цы хӕйттӕ ма дзы баззад, уыдон кӕронмӕ цалцӕггонд фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц «Безопасные и качественные дороги», зӕгъгӕ, федералон программӕйы руаджы. Фӕрниаты Тамерлан фӕндӕгты фонды разамонӕгимӕ иумӕ федта Мамсыраты Хаджумары номыл Калинины ӕмӕ Хъойбайты номыл уынгтӕ. Хъойбайты уынджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ чысыл фӕстиат кӕнынц, асфальты зӕронд хай кӕй систой, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ дзы хъӕуы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ баивын. Арӕзтадон компани сразы ис уыцы куыст хи хардзӕй бакӕнын. Фӕуыдзысты 2 къуырийы фӕстӕ. Нӕ уынджы нын ног асфальт кӕй кӕнынц, уымӕй иууылдӕр разы стӕм. Фӕткмӕ гӕсгӕ чысыл кӕй азадысты фӕстейы, уый тыххӕй дӕр нӕ тыхсӕм. Ног фӕндаг кӕй фӕзындзӕн, уый та цӕй аргъ у. Аразджытӕм нӕхӕдӕг фӕкӕсынмӕ цӕттӕ стӕм. Уымӕй уӕлдай ма нын дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр ивынц. Бирӕ азты цалцӕггонд нӕ уыдысты, заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Ныр та сӕ ногӕй раивдзысты. Здесь мы все закончим за 2 недели. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ацы уынджы фӕуыдзыстӕм 2 къуырийы фӕстӕ. Бынӕттон цӕрджытӕн ӕмӕ шофыртӕн ӕнцон уыдзӕн ныр. Фӕндӕгтӕм базылдыстӕм Павленкойы, Кутузовы ӕмӕ Хъантемыраты номыл уынгты. Ныртӕккӕ уынӕм, асфальты фыццаг хай кӕй тауынц. Кӕд ма йыл хъуамӕ ноджы иу бафтауой, уӕддӕр зӕгъӕн ис, цыма фӕндаг ӕххӕстӕй конд у. Фӕлӕ слӕгъз кӕндзысты, ӕмӕ ӕнхъӕл дӕн, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕудзӕн. Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты фӕлтӕрдзинад бӕрзонддӕр кӕнӕн институт расидт сӕрмагонд программӕ. Йӕ сӕйраг нысан ахуыргӕнджыты дӕсныйад фӕхуыздӕр кӕнын. Программӕйы фӕлгӕтты Алайнаг гимназы сарӕзтой гом уроктӕ. Архайдтой дзы республикӕйы районты скъолаты разамонджытӕ. Уыдонӕн фадат уыд гимназ цавӕр программӕтӕм гӕсгӕ кусы, уый бахынцын. Уыимӕ ма ахуыргӕнӕндӕтты минӕвӕрттӕ федтой скъоладзаутӕн цавӕр гӕнӕнтӕ ис, уый дӕр. Ахуырадон семинар цымыдисагӕй цӕмӕй рауад, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ацы урок хуымӕтӕг нӕу. Ног ӕрмӕг сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнынц математикӕйы ӕмӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ иумӕ. Цӕмӕй сабитӕн цымыдисаг уа, уый тыххӕй сын урок сарӕзтой афтӕ, цыма Англимӕ балц кодтой. Гом урочы сты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районты скъолаты директортӕ. Алайнаг гимназы сын сарӕзтой сӕрмагонд семинар. 39 разамонӕджы сӕхи цӕстӕй федтой, гимназ цавӕр программӕтӕм гӕсгӕ кусы, уый. Уыдысты алыхуызон урокты математикӕйы, литературӕйы, алфамблайы дунейы. Федтой уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ, цы цӕстӕнгас ис гимназы, уый дӕр. Ам сывӕллӕттӕн фадат ис архайын футболӕй ӕмӕ шахмӕттӕй, уӕдӕ сӕ кафын дӕр ахуыр кӕнынц. Уазджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй гимназ у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Уыдтӕн Насран ӕмӕ йе рбацыдӕй фӕстӕмӕ куыддӕр бахызтӕн, афтӕ мӕ зӕрдӕ барухс ис. Ардыги дӕр йӕ цалцӕджы рӕсугъддзинад цӕстыты фты ӕмӕ мидӕмӕ куы рбахызтӕн, уӕлдай диссаг та уый уыдис, мӕ ам кусджытӕ раст цыма нӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, зӕрдӕрухсӕй ныл сымбӕлдысты. Сӕ дуӕрттӕ нын байгом кодтой, сывӕллӕттимӕ нӕ мӕнӕ зонгӕ кӕнынц ӕмӕ дисы ӕфтауы, куыд куыд хорз ӕрбатымбыл кодтой кусджытӕ, иууылдӕр сывӕллӕттӕм уыцы уарзон цӕстӕй кӕсынц. Мӕ бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахуырадон бынӕттӕн уый дӕнцӕг хъуамӕ уа, куыд кусын хъӕуы, куыд кӕрӕдзи зонд куыд уой, сывӕллӕттимӕ иу куыст куыд кӕной, уый. Алайнаг гимназы ахӕм уазджытӕй разы сты. Скъолайы директор Цӕразонты Мадинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм семинартӕ ахуыргӕнджытӕн сты пайда. Сӕ зӕрды сӕ ис дарддӕр дӕр аразын, ӕмгуыст кӕндзысты ахуырады кусджыты фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕныны институтимӕ. Фарон мӕхӕдӕг дӕр куыд ӕрыгон сӕргълӕууӕг уыдтӕн уыцы курсыты ӕмӕ тынг бузныг дӕн, чидӕриддӕр бацархайдта ӕмӕ бакуыста уыцы хорз хъуыддагыл. Уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнджыты дӕсныйад, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ райрӕзы ӕрмӕстдӕр кӕрӕдзи куыст куы уынӕм ӕмӕ кӕрӕдзи куыстӕн аргъ кӕнын куы зонӕм, уӕд. Институтӕн та мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, ахӕм семинартӕ ӕрвылаз кӕй аразынц, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, уӕлдай пайдахӕссӕг кӕй сты нӕ куысты мидӕг, уый. Семинар у ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ директортӕн сӕ дӕсныйад фӕфылдӕр кӕныны мадзӕлтты фыццаг къӕпхӕн. Курсытӕ саразынц ӕртӕ азы иу хатт. Сӕ архайджытӕ кӕрӕдзийӕн сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕнынц. Курсыты фӕлгӕты ма саразынц лекцитӕ дӕр. Значит, и еще программа. Нӕ программӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ мах ӕрбахонӕм фӕлтӕрдджын лекторты Уӕрӕсейы алы регионтӕй ӕмӕ ахуырадон центртӕй. Ӕрӕджы нӕм уыдысты лектортӕ Волгоградӕй ӕмӕ Мӕскуыйы областӕй. Бакастысты сӕрмагонд лекцитӕ. Фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ нырма сты сӕ тӕмӕны. Цӕудзысты цалдӕр къуырийы. Уыцы рӕстӕгмӕ скъолаты разамонджытӕ байхъусдзысты лекцитӕм. Программӕмӕ гӕсгӕ бабӕрӕг кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы иуӕндӕсӕм скъола ӕмӕ сывӕллӕтты технопарк Кванториум дӕр. Пхалгаты Светлана, Хъараты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Сывӕллӕтты хӕдзӕртты рауагъдонты ӕппӕтуӕрӕсеон форум фыццаг хатт ацыд Астраханы. Снысан ӕй кодтой сӕрмагонд бонмӕ. Архайдтой дзы 300 адӕймагӕй фылдӕр Уӕрӕсейы 85 регионӕй. Базонгӕ сӕ кодтой алыхуызон дӕсныйӕдты сусӕгдзинӕдтимӕ. Радзырдтой сын сӕ бартӕ ӕмӕ сӕ фадӕтты тыххӕй, форумы программӕйы ахуырадон семинартӕ ӕмӕ ахсджиаг темӕтыл ныхӕстӕ. Сарӕзтой сӕ Астраханы паддзахадон университеты разамынд фӕсивӕды фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентады ӕххуысӕй. Форумы архайдтой Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ иу абон ӕрбахуыдтам уазӕгуаты. Студийы нӕм ис Алӕгаты Алан. Алан, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Радзур ма нын, куыд дын разынди фадат, стӕй иннӕ минӕвӕрттӕн дӕр форумы бацархайын? Комитеты фӕсивӕды фӕсивӕды Ма тыхс, ма тыхс. Фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты мын загътай, уыдоны руаджы ацыдыстут. Ӕмӕ дзы йӕ хорзӕй цы федтат форумы? Хорзӕй цы федтам, юридический право нын бавдыстой нӕ праватӕ, цы праватӕ нын и, уый фӕстӕ та кулинарон дело дӕр дзы уыди, уый фӕстӕ та дзы форумы, социалон форумыты тыххӕй дӕр нын дзырдтой, нӕ бон кӕй у форум бацӕттӕ кӕнын проект, ӕмӕ уый фӕстӕ вынести ее на Цӕмӕй йӕм ӕркӕсой. Цӕмӕй йӕм ӕркӕсой. Ма дӕумӕ дӕхимӕ исты проект уыди? Нӕ, мӕнмӕ мӕхимӕ ницы проект уыди. Ер Цӕгат Ирыстонӕй цал минӕвары ацыди уыцы форуммӕ? Ӕхсӕз. Ӕхсӕзы. Ӕмӕ афтӕ бӕлвырдӕй куы радзурӕм, уӕд чи сты, цы кусынц? Ну, иуылдӕр сты студенттӕ, СОГУ-йы студенттӕ, торгово-экономический техникумы студенттӕ. Ды дӕхӕдӕг кӕм ахуыр кӕныс? Ӕз мӕхӕдӕг ахуыр кӕнын торгово-экономический техникумы. Мӕ цавӕр дӕсныйад райсдзынӕ? Технолог. Технолог. Ер форумы зӕй зонын, зонгӕ кодтой алыхуызон дӕсныйӕдтимӕ. Ома ахӕм дӕсныйад дӕр ис, ӕндӕр дӕр ис. Уым ды цымыдисагӕй цы райстай дӕхицӕн? Цымыдисагӕй, ну, юридический право. Бирӕ цыдӕртӕ базыдтон, ӕмӕ мын бамӕ хъӕудзысты дарддӕр. Ме зӕгъӕм, дӕнцӕгӕн цы ис? Цавӕр дӕ бартӕ цы базыдтай? Мӕ бартӕй цы базыдтон, уый тыххӕй мӕ квартирӕмӕ гӕсгӕ нӕ бон у 18 азы ну куы сыххӕст вӕййы, уый фӕстӕ бацӕуын министерствомӕ, мӕ квартирӕйы хабар базонын. Допустим, афтӕ дӕр ма дзы дзырдтой, мӕ квартирӕтӕ куы раттынц, мӕ хуыздӕр хъуаг уавӕртӕ куы вӕййынц, уӕд нӕ бон у бахъаст кӕнын, мӕ хъуамӕ уыцы проблемтӕ хъуамӕ, что они должны быть решены. Хорз бамбӕрстон. Ер сывӕллӕтты хӕдзӕртты рауагъдонты уавӕр хъуыстгонд у, ома хицӕн кӕны иннӕтӕй. Ер уыцы ууыл куы дзурӕм, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ уавӕр ныртӕккӕ цавӕр у? Тыхсинаг у кӕнӕ та Тыхсинаг нӕу, ӕз мӕнӕ куы дзырдтон делегациты участниктимӕ куы дзырдтон, уӕд нӕхи республикӕйы уавӕртӕ социалон квартирӕтӕм гӕсгӕ у бирӕ хуыздӕр. Мӕ стыр бузныг нӕ министерствойӕн, нӕ сӕргълӕууӕг хицауӕн чи архайы, мӕ сывӕллӕтты проблемӕтӕ вот, ну, Хорз бамбӕрстон. Алан, ер ды дӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн рады лӕууыс нӕ фатермӕ? О, о. Цас ма дӕ хъӕуы? Загътой мын 3 азы, фӕлӕ фендзыстӕм, куыд уыдзӕни, уый. Ер форумы тыххӕй фӕстӕмӕ йӕм раздӕхӕм. Загътай, ӕз ӕй загътон, 85 регионӕй дзы архайдтой. Ер уый фадат цӕмӕн радта? Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр адӕмы базыдтай, базонгӕ дӕ? Фылдӕр адӕм бирӕ бирӕ адӕм базыдтон, бирӕтимӕ ӕхсызгон мын уыди семӕ аныхас кӕнын. Дӕй куыд дын ӕй зӕгъон, фӕстӕмӕ мӕ ардӕм цӕуын нал фӕндыди. Афтӕ дзӕбӕх дзы уыди мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ чидӕриддӕр ӕй бацӕттӕ кодта ӕмӕ нын нӕ зӕрдӕтӕ кӕй барухс кодтой, уый. Ер форумы уыди семинартӕ, уыди дзы дискусситӕ кӕй хонынц, уыдон. Эр цы темӕтӕ снысан кодтой, уыдон дӕумӕ гӕсгӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр дзы кӕцы уыди? Квартирон вопрос. Ома дӕумӕ дзы цы фӕрстӕ уыди, уыдонӕн дзуӕппытӕ райстай бӕстонӕй? Уӕдӕ квартирӕмӕ гӕсгӕ вопрос уыди, мӕ сын бафарстон афтӕ, цас хъуамӕ лӕууон, мӕ мын загътой, ома мӕнӕ министерствомӕ непосредственно они решают эти вопросы. Фӕлӕ ма дзырдтой постинтернатский сопровожденийыл, цӕмӕй сывӕллӕттӕ куы рацӕуынц ахуырдӕттӕй, нӕ, уый цӕмӕй адӕм министрады, министр кабинет министртӕ, цӕмӕй ну, сӕ фӕстӕ исчи уа, чи сӕ ныххуыс кӕна, чи сӕм фӕкӕсинаг чи уыдонмӕ ӕргом раздахой, ӕвӕццӕгӕн. Ма уыцы хъуыддаг ды хуыздӕр зондзынӕ, де хорз зоныс, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уымӕн цавӕр бӕрӕггӕнӕн ратдзынӕ, куыд цӕуы уымӕ дӕр? Ну, мах республикӕйы цӕуы тынг хорз. То есть мах республикӕйы детский домӕй мӕнӕ фӕстаг 3 азы чи рацыди, уымӕй дзы ахӕм дзы нӕй, мӕ дзы йӕ фӕстӕ чи не ххуыс кӕны нӕ министртӕ, нӕ сӕргълӕууӕгы хицауы фӕрцы. Бамбӕрстон дӕ. Ерма ахӕм фарста. Форум ахицӕн ис. Уыди фыццаг. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, радта йӕхи хатдзӕгтӕ. Иннӕ аз уыдзӕн, мӕ дзы ды бацархайдзынӕ? Куы мӕ ӕрбахонай, уӕд, конечно. Хорз. Алан, Ермам зӕгъ фидӕны планты тыххӕй. Форуммӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, ӕрдзы хорзӕй исты райстай ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг уымӕ кӕсыс? О, енырдынӕй куыд зӕгъон. Ахуыр тагъд фӕуыдзынӕ? Ахуыр та иннӕ аз мӕнӕ сӕрды фӕуыдзынӕн ахуыр. Ӕмӕ дӕ дӕсныйады фӕстӕ ацӕудзынӕ кусынмӕ? Уӕдӕ. Кӕд мын рауайа, уӕд Мӕскуымӕ ацӕудзынӕн ахуыр кӕнынмӕ. Хорз, бамбӕрстон дӕ. Алан, стыр фӕндтӕ дӕм ис, дӕ къухы бафтыд. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, мӕнӕн форумы тыххӕй кӕй радзырдтай, уый тыххӕй ахсджиаг уыди, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ӕз ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд сывӕллӕтты хӕдзӕртты рӕвдауӕн рауагъдонты ӕппӕтуӕрӕсеон форумы архайӕг Алӕгаты Алан. Ныхас кодтам форум куыд ацыдис ӕмӕ дзы цымыдисагӕй цы уыдис, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон техникумы радон конкурс хъуамӕ ахуыргӕнӕндоны студентты хсӕн равзарой хуыздӕр бӕгӕныфыцӕджы. Кӕмӕн хуыздӕр рауайдзӕн, уый та бӕрӕг кӕндзысты ацы къуырийы кӕрон. Райсом дзы ацӕудзӕн Нарты хъӕзтыты ӕмӕ национ ӕрмдӕсныты конд дзауматы ерыстӕ. Уыимӕ ма майрӕмбоны бацӕттӕ кӕндзысты тематикон стъол ирон уӕливӕхты ӕмӕ бӕрӕгбоны куывтыты конкурстӕ дӕр. Ӕппӕт ацы цымыдисаг ерыстӕ ахуырдзауты хсӕн цӕуынц фӕндзӕм республикон фестиваль Фыдӕлты фарны фӕлгӕты. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ фылдӕр базыдта ацы хабары тыххӕй. Бӕлвырддӕр радзурынмӕ цӕттӕ у. Музаты Виктория ахуыр кӕны нӕ республикӕйы базарадон-экономикон техникумы дыккӕгӕм курсы. Ныртӕккӕ йӕхи цӕттӕ кӕны стыр конкурсмӕ, хъуамӕ сфыца бӕгӕны. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕ рагӕй фӕндыд йӕ къухтӕй конд бӕгӕны жюрийы уӕнгтӕн равдисын, цӕмӕй уыдон ӕмбӕлгӕ аргъ скӕной, уый тыххӕй. Хӕдӕг бӕгӕны кӕнын сахуыр дӕн мӕ мадӕй, фӕлӕ уымӕй раздӕр мӕ ахуыр кодта мӕ бабу. Ерын бӕгӕны фыцынц афтӕ, дон агы мидӕг райсынц ӕмӕ дзы ныккӕнынц зад, фӕлӕ стӕй куы сфыцы, дыууӕ сахатӕй фӕфыцынц ӕмӕ стӕй ӕрфӕрсудзынц. Куы йӕ сфыцӕм, уӕд ныккӕндзыстӕм ӕй сӕкӕр, ӕмӕ куы суазал уӕд иу гыццыл, уӕд дзы ныккӕндзыстӕм хуымӕллӕг. Дарддӕр бӕгӕны бауадзын хъӕуы 15 минуты, кӕронбӕттӕны та йыл ныккӕнынц ӕнхъизӕн, уый фӕстӕ та йӕ ӕрфӕрсудзынц. Мӕнӕ ныртӕккӕ фыцы мӕ бӕгӕны, ӕмӕ уын ӕй ӕз ӕртӕккӕ ӕрбавдисдзынӕн. Мӕнӕн дзы ис перловкӕ ӕмӕ сыгъд перловкӕ ӕмӕ сыгъд дзул. Мӕ ӕрфыцдзынӕн дыууӕ-ӕртӕ сахаты. Ӕрӕджы техникумы байгом фӕндзӕм республикон фестиваль «Фыдӕлты фарн», зӕгъгӕ. Ӕрвылаз нысангонд цӕуы Джоргуыбайы бӕрӕгбонмӕ. Уым ӕрӕмбырд сты Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕмӕ ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Уый фӕдыл ахуырдзаутӕн техникумы разамынд бацӕттӕ кодта алыхуызон ерыстӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдаумӕ, традициты тыххӕй. Къуыри кӕрон та ӕвзӕрст ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы сӕрӕндӕр ӕмӕ бӕркадджындӕр сатанаты. Мӕнӕ студенттӕ архайынц, афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ дӕсны сты, фӕлӕ уый мидӕг нӕй хъуыддаг. Уый тыххӕй ӕмӕ хъуамӕ ахуыр кӕной ирон хъуыддӕгтыл. Мах техникумы иууылдӕр нӕ директоримӕ архайӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ирон ӕгъдӕуттӕ, ирон хъуыддӕгтӕ ӕмбарой, кӕной сӕ. Ома мӕнӕ скӕнӕм ӕй, уый тыххӕй нӕ. Фӕлӕ цӕмӕй ӕмбарой, цӕй тыххӕй хъӕуынц уыцы ӕгъдӕуттӕ, ӕмӕ сӕ раст куыд ӕмбарӕм, афтӕ. Ныр абон бӕгӕны фыссынц ӕмӕ йӕ зондзысты, куыд ӕй фыхтой, уый дӕр зӕронд адӕми алчидӕр бафарста йӕ хӕдзары, ома куыд ӕй скӕнӕм, куыд дзӕбӕхдӕр, куыд аивдӕр мӕхи равдисон, зӕгъгӕ. Ацы конкурсмӕ цӕттӕ у Гаглойты Ангелинӕ дӕр. Уый фыццаг хатт нӕ архайы ацы фестивалы, фарон дӕр ын иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕвӕрдтой ацы ерысы. Хъуамӕ сфыцай ныккӕна перловкӕ, стӕй пленкӕ куы сӕвӕра, уӕд ӕй райсын хъӕуы, стӕй бафӕрсудзын хъӕуы. Уый фӕстӕ хъуамӕ ныккӕнай сӕкӕр ӕмӕ хуымӕллӕг. Ӕмӕ се сывӕрай ӕмӕ куы сфыца, уӕд дзы хъуамӕ суазал кӕнай, мӕ дрожжытӕ ныккӕнай. Фестиваль «Фыдӕлты фарны» фӕлгӕты цы конкурстӕ цӕуынц, уыдон иууылдӕр цӕттӕгонд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон техникумы директор Ӕбиты Валерийы хъӕппӕрисӕй. Ахсджиагдӕр ын у, цӕмӕй йӕ ахуыргӕнӕндоны студенттӕ хорз арӕхсой нӕ рагон хӕринӕгтӕ кӕнынмӕ. Ӕмӕ ма уыимӕ зонгӕ кӕной иннӕ адӕмы хъӕздыг историимӕ дӕр. Ӕнӕхъӕн къуыри цы ерыстӕ цӕудзысты, уыдонӕн та хатдзӕгтӕ скӕндзысты майрӕмбоны. Къутӕрты Аидӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны равдыстой нӕ республикӕйы адӕмон артист, режиссер Рафаэль Гаспарянцы документалон киноныв «Забытая победа», зӕгъгӕ. Ацы киноныв сбастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутимӕ. 77 азы рацыд Цӕгат Ирыстоны ӕфсад немыцы тугдзых къухтӕй куы суӕгъд ис, уӕдӕй. Уыцы историон хабӕртты фӕдыл нӕ республикӕйы ӕрвылаз цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Афтӕ абон дӕр сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ӕрӕмбырд сты бирӕ адӕм, цӕмӕй феной киноныв ӕмӕ бӕлвырддӕр базонгӕ уой ирон адӕм Фыдыбӕстӕйы хӕсты цы фӕд ныууагътой, уыимӕ. Кинонывы равдыст сарӕзтой Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды регионалон ресурсон центр ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ветеранты совет, ӕхсӕнад «Боевое братство» ӕмӕ фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры хъӕппӕрисӕй. Сӕ фӕрцы арӕзт ӕрцыд лӕгдзинады урокты цикл дӕр. Абон ацы кинонывы равдыстмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы ӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Абон ма ӕрбахуыдтам нӕ горӕты зындгонд адӕмы ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты. Фӕнды сӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр зоной, не мзӕххонтӕ хӕсты цӕхӕры сӕхи куыд равдыстой, уый. Кинонывы режиссер Рафаэль Гаспарянц куыд бафиппайдта, афтӕмӕй йе сфӕлдыстадон къордимӕ бӕстонӕй сӕхи цӕттӕ кодтой ацы кинонывмӕ. Сӕйрагдӕр уыд, цӕмӕй адӕм, уӕлдайдӕр та скъоладзаутӕ, хуымӕтӕг ӕмӕ ӕнцон ӕмбарӕн ӕвзагӕй ацахсой ӕмӕ бамбарой кинойы апп. Уыимӕ Рафаэль Гаспарянц куыд радзырдта, афтӕмӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историйы тыххӕй бирӕ ногдзинӕдтӕ базондзысты. В 2008 году Ацы киноныв мах систам 2008 азы. Чысыл раздӕр та 2007 азы нӕ республикӕйӕн радтой ӕфсӕддон кадджын горӕты ном. Уыимӕ мах киноныв дӕр уыцы рӕстӕджы рацыд. Адӕм ӕй куы федтой, уӕд раззӕгъгӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Суанг ма фестивальты дӕр апарахат. Систам ӕй Туаты Тиминӕйы студийы. Ныридӕгӕн нын цыдӕртӕ бантыст. Фӕлӕ мах бафӕндыд, цӕмӕй ацы киноныв фылдӕр адӕм феной. Уыйадыл рауагътам дисктӕ дӕр. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хуызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттер ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!